Hayi, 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 liyabona lina bangani bethu bezidwaba, lina ngisafuna ukulikhuza lina ngoba lifuna ukutshelwa ezinye izinto omethi ngathiwa lina liyazicabangela lina. Khathesi nangu uMamoyo uyambiza ngakibo izolo ntambama, uthi ngizomphakamisisa ikhabothi yakhe. Ngihambe mina ngiqinile phela njengendoda, ngifuna ukuyaphakamisa ikhabothi. Sengifika laphana sengiguqile phela, ngisenze ukuthi ngiqalise ngiyisunduze phela ngoba angeke uphombe ukuyisukela uyiphakamise ikhabothi. Sengiguqile laphana, sengihlangana leqhube lengaka so elilingana lesibhakela sami. Nawu manje seqalisa ukuchasisa, "Hayi, khululeka kegala ingrono." Wena ulindele ukuthi ngize ngiphakamise i-tablecloth ukuthi ungitshele nge-ingrono yakho leyo, eh? Yazi umuntu umbebe ubona ngathi upopa idube sibi, ubona ngathi thina sasingalalelanga uchomi bama-NGO esikolo, Uyabona umuntu onjani ufuna ukubulala. And futhi mina endaweni zami ngimncane, mina ndiri mutiki kuti ndife.